inis mar sin sa chuig nóimití déanamh don gluitheasa a dul an múnsaí há áine cín do chuntain chláir agus gáin Harvey chomá siar chopad inis le Ciara McCarthy sin ceann dain séireach isteach I Jonah Carnoige há Maloney stig agus an sé cíirtnathe sa líntán ag Chloe Maloney an módíideach agus tura ábhara ag chuntain chláir há cluiche inis agin. Tá cluiche inis agin agus bhí muid ag glóirt níos luithe sa dara lá gur rudí ag trabú I gart Tanya Caldara gur rudí ag gol go maiid dá ach inis pen léthodí brabú Tanian Clár pen na seansan ag tart agus bhí siad brasasta an cean sin na hógáil nuair a bhí sé an. Well, deirtar leis na himneoirí ó fé sé, fé hocht, fé de, fé dói ag seachan na hap agus sin é hála do chosantóirí cíl dara tééis dóibh annach darafach I dhéanamh. Well, bhí Chloe Maloney ina bathaigh, bhí si dúisithe, bhí si abig agus fuair sin báid an son.